Assamikarsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni GSS-ip Nuumminngaanneersup aamma Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup unammineranni minutsit 30 kingulliit aallartinnissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq. Lars Ole Lyberth mumereernermi maannakkut isersimatinneqalerpoq. Isak Olsen suli GSS-ip måliini isersimajuarsinnarpoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaammammi toqqagassaqqilluinnarpoq Isak Olsen. Kisianni aamma assersuisiminnit ikiorneqarluarami. Taamaappoq Isak pisarnini malillugu taanna takutitsilluartarnini unammersuarnermilu qaffasissumik inissisimasarnini nangillugu uani unamminermi pingaarutilimmi takutitseqqippoq, taamaattumik unammilluarnerpaat toqqagaanissani periarfissaqartilluaraa aamma unamminermi uani takussavarput naammassinissaanut aamma taanna attatiinnarsinnaassaneraa. Thomas Juul Sjubjørnsson Thomsen siggarmat minutsit 30 kingulliit mumereernermi aqqusaagassat aallartipput. Lars Ole Lyberth. Vitalius Lennert aportaajussanngorlugu forsvarerluarpaa. Uani maluginiarpara immikkoortup aappaani aallartinnermi Nagdlunguami titarnermi inissisimasartoq Milaanni isersimateqqaarneqanngilaq. Taanna aamma assigiinngitsunik peqquteqarsinnaavoq, kisianni aamma unamminerit tullii pingaarutilerujussuit Nagdlunguup unamminissaat SAK-mullu Nuummullu. Taakkua aamma imaassinnaavoq nukissaqarfigilluarnissaanut aamma peqquteqartoq. Ilagiit pingaaruteqaqigami. Suu. Unammisassaat tulliuttut SAK aamma Nuuk assersuisut qeqqanni nukersorfigingaatsiartussaassagamik Noah Rosbach Duus isertitseqqippoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Kisianni Nagdlunguup ileqqorinngilaa arsartunik sipaarneq. Tassa unamminerit tamarmik pitsaasumik ajunngitsumillu naammassilluarnissaat ileqqorisorujussuugaat, pingaartittorujussuugaat. Taamaakkaluartoq soorunami nalilersueqqissaartarpoq aamma qanoq isumatusaartumik arsariaaseqarnissaminnik unamminissaamut tulliit eqqarsaatigalugit, taktikkernissartik eqqarsaatigalugit. Una qanormita naammasseriassuaat. Iligisaa arpariarfissaat nalaaniikkami appakaateriarsinnaanani. Suu. Stregertik, screenerisussartik ilanngullugu aportooramiuk. Kusigaq Maakulu qeqqani assersuilluartartut massakkut aamma immikkoortup aappaani aallartinnermi taakkua isertinneqarput. Kuutak immikkoortup siullermi isersimatinneqatsiariartuni anillatsinneqarnikuuvoq. Aamma taakku timimikkut nukittupput, aana Kusigaq unitsitsilluartoq takuarput. Suu. Taanna qeqqa aqqutigiuminaappoq kikkunnulluunniit, taamaattormi Noah Rosbach Duus illuanut saariataarnermini periarfissarsigaluarpoq, René Eriksen Petersen oqilalluinnarpoq. Aammalumi isertillugu. GSS-ikkut sukkasoorujussuarnik isuaniittoqarput. Aamma illuatungaani Lars Ole Lyberth, Pele Lynge aamma taamaappoq. Imminnut quilaarfigilaartarlutillu pipput. Unamminerup iluani unammineq qanorluunniit inissisimagaluarpat imminnut annersunik pisarput. Isak Olsen sassarterluarpoq. Suu. Annassi isertitseriallaqqitsialuni tamatumuuna isertinngitsoorpaa Isaamut. Arsaq iserpoq. René Eriksen Petersenip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Tassa aqagu unnukkut unammineq kingulleq pisussaq tassaavoq Nagdlunguaq SAK-lu. Taavalu aamma arfininngorpat Nagdlunguaq Nuullu unammisussaallutik. Unamminerit tulliuttut taamaasillutik. pissanganartorujussuupput malinnaaffigissallugit. Taamaappoq arnat Nagdlunguaq Nuullu arfininngorpat nalunaaqutaq arfineq-marlunut kingulliullutik unammissapput. Taanna aamma semifinaliupajaarsinnaavorluunniit ullumikkut unamminerit qanoq aqagulu naammassiumaarnerat taakku soorunami apeqqutaaqataassallutik. Taamatut taava ukua arnat tullinnguuttut GSS Nuuk aamma imminut ilitarisimallluarput. Assigiinngitsutigut ila kingullertigut unammigaangamik imminut qaninnerusutut ilernikuugamik GSS siuarsimangaatsiartarnikuuriartuni unammillerluarneqallattaalernikuunera qanoq ullumikkut unamminermi issanersoq pissanganassaaq takussallugu. Nuuk ajugaasariaqavissortussaassagami pissartanngorniutiginnerit naammassilluarneqarnissaannik qulakkeerinnissagunik. Adrian Sandgren. Uani periarfissangaatsiarsuarmik atorluanngitsoortitsivoq. Aamma angigami. Suu. Taavalu aamma utaqqilluartarluni. Kusigap inissilluanngitsoorpasikkami iserteriakkani. Lars Ole Lyberth. Saqqaq, Alto, Toqatorpua, Nuat, Rosbach Duus. Rosbach Duus, uternera, nammineq isertitseriartuuvoq. Suu. Arsallu annaanerani sukkasuumik saassusseriartoq aamma. Suu. Akornuserluarlugu. Lars Ole sukkaruttortoq, uternermini aamma. Suu. Akupallappaa. Sukkaanngilluaasartoq. Naana. Malipallakkamiuk. Lars Ole aamma isertitseriaraangami, iserteriaraangai amerlanerpaarpaarpaat aamma isertarput. Siikariusorujussuuvoq takanani isuani isertitseriartarnermi. Inuujuk. Sukkasoorujussuuvoq aamma putut tamaavisa takusinnaasarpai iluatsittarpai ila amerlasuut. Aamma Nagdlunguarmiut alluassaarpallaartutut. Talersoq paatilaasa. Qanormita una naammasseriarniassuaat, målit nikiassutaasut arfiniliinnanngornikuugaluarput. Kisianni takannaisua. Niels Jørgen Jensen isertitsivoq. Isak alersaartortinneqalaarpoq takanna. Massakkut isersimatinneqarpoq. Rini. GSS måliani. Stine Kleist Møller sukkasoorujussuarmik aallarussippallakkami straffemik nalitseqartitsineranut kinguneqarpoq. Pele Lynge. Qanormita isertitseriassava, tamakkununnga Adrian Sandgrenip. Assortuarpaa, annaappaa. Tassa taannaana oqaaseq asserpaa, annaappaa. Suu. Oqaatsinik ilisimasaqarluartoq, ataqqisaaqisoq. Miilu. Miilu Lund. Peqqikkallarami taamatut siunnersuuteqarnikuusoq aamma paasinarluartumik. Tassa Miilup nassuiaanera malillugu annaappaa tulluarnerusarpoq målimiittuusoq Parsaq. Asserpaa. Sapangeqqittussaajunnaarlugu, annaasussaajunnaarlugu qulakkeerpagu. Kisiannili assiineq imatut nassuiarlugu isertitseriartoq målimiittuusoq passersinnaavoq, kisianni arsaq utersaarsinnaavoq. Taamalu aamma isertitseriarnissamut periarfissamik taama takkuttoqarluni. Taassuma taakku oqaatsit marluk nikingassutaat Miilup taamatut nassuiarnikuuaa. Aa. Tassa uagut atalisimaannartut ukiorpassuarni aamma oqaatsit atorsimasagut taamaattumik aamma sungiunnialaartussaassavagut eqqortumik oqaatsit atornissaat eqqarsaatigalugit, taamaattumik oqaqattaartaraluarluta annaappaa kisianni tassa asserpaa målimiittuusoq. Taanna kisianni aamma qulakkeersinnaavaa. Suu. Utersaaqqittussaajunnaarlugu annaallugu. Suu. Tassa. Taamaappoq. Assigiinngilaarninnguit taakku imaallaat aamma nassuiaatigilaarpagut. Miiluuna siunnersuuteqaaluttarnikuuvoq oqaatsinik timersornermi aallakaatitsinermi atorneqarsinnaasunik aamma iluaqutaalluartunik, tassami amerlasuut kalaallisut oqaasertassaqareermata. Qularnanngilaq aamma ilisimaneqarluartoq timersornermi aamma illit aamma suleqatigilluarnikuuvoq Hjalmar Bjerg Lundip aamma tamakku tamaasa aamma ilikkarsimassagai. Ilaana. Sten Kleist Møller. Periarfissarsiorpoq Marco Geisler. Una aamma Kusigap aqqutissiuulluarpaa. Miilaanni tamatumuuna iserteqqinneqarpoq minutsit 20 missaat amigaataasut unamminermi Nagdlunguup GSS-illu naammassinissaanut. Miilaanni anisipaq mersoorluni iserteqqinneqarpoq. Aamma tunioraaneq una naammasseriarniassavaat. Immikkoortut siullermi Miilaannip titarnermiinnerani iluatsittaqattaakkat atoqqissinnaavaat Nagdlunguup. Presserisaqattaariartik taava tunillugu. Aana. Aamma tassa soorlu kivingajuleraat. Aana. Aamma inorsinneqarsinnaavoq sunaaffa. Soo. Tassa tunillualaavippaat. Soo. Benny Eriksen Petersen, Sten Klaas Møller. Assorujussuaq tunilluarpaa. Soo. Steni iseraangami sukkasoorujussuarmik arsariaaseqartartoq maluginiarpara. Aamma taanna ullutsinni arsariaaseq taamaattoq atugaaleqaluttuinnarpoq. Uagut qanga imaakkasinngikkaluarluta akeqqat aatsaat utereraangata qeqqa qaangereraangassuk aatsaat aallartissinnaasarnikuugatta massakkut tamakkua qanganngornikuupput. Sukkasoorujussuarmik assammik arsarneq ingerlariaaseqalernikuuvoq. Taamaattumik qasujaassutsikkut annertuumik piumasaqaatitaqarpoq. Stenikkullu qasujaallutillu sukkallullu pigamik taanna aamma pikkoriffigigaat malunnarpoq. Jørgensen. Tamatumuuna iluatsippaa. Lars Ole. Smaarluni målerialersut siuajaartoorami. Toqqatserfigivaa ilani. Aap. Aamma sukkasuumik saassusseriarusuttarami. Soo. Piukkuuttareersimagaluarpoq. Soo. Minutsit 18-it taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Uani. Uu. Isikkamik uertuutallappoq. Aap. Kisianni isersimaannarpoq René Eriksen Petersen Nagdlunguarmiunili Inuik Jensen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Isuaninngaanniit taamatut appakaannialersut alloriarfigisassaanngikkami tassa attoriarnissaa mianersuuteqqissaagassaaq. Ataaseq annaatereernikuuaa Adrian Sandgrenip aamma tungaanut aallaraluarpoq. Sten Klaas Møllerili isertitsivoq. Minutsit marluk missaat qaangiuppata Inuik iseriarpat. Angunni Niels Jørgen Jensen baanimi isersimaqatigissavaa. Tamakku aamma alutornartorujussuusarput. Vitalius Lennert tigummineqarmat Nagdlunguarmiut arsamik aallartittussanngortinneqarput. Minutsit 17 sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nagdlunguup isertitseriartarnermini. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. 15-iinnarnik taama oqaraanni isertitsineranut peqqutaanerpaarpajuvoq GSS-i illersuinermi inissisimalluarami minnerunngitsumillu aamma målmandigissaarluni. Taamaattumik isertitsiviginiarnerani nukipparujorujussuit atugassaasarput. Taavalu kukkunerit ikinnerpaaffigissaaniittariaqarlutik angummaffigissaginik GSS. Suli sekundit 25 Nagdlunguarmiut arsartumik ataatsimik ikinnerugallassapput. Isertitseriarnermi taanna. Niels Peter Johnsen. Soo, annerpasippoq. Vitalius Lennert sukkasuumik aallarussisoq, Sten Klaas Møller. Sakkortuallaamik natsussimammagu minutsini marlunni anisinneqarpoq. Takanna arvalisimagunarami Stenni. Natussaaq. Taannaluara ikiorneqarmat. Angrebit tulli. Taatsuut anisimmatinneqalaassanersoq kisianni taamatut nallerneqanngilaq. Aamma massakkut malittarisassat allanngornikuugamik tassa. Tassa Aakakkua Niels Jørgen Jensenikkut erninilu. Tassa. Isersimaqatigiipput suusanilereeqqissaarlutik. Saa. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Saa. Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. René Abelsen Petersen suli strafferluni isertitseriarfigineqarnikuunngilaq, qanormita una pissava? Ja. Noah Rosbach Duus uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Ullumikkut paarilluarneqarpoq. Aamma forsvari målmandilu allaapput taamaattumik. Periarfissarujussuaq. Atorluanngitsoorpaat. Adrian Sandgreen. Ukioqqortunnginnerani ajoqutaralugu pissanganarniarpoq malinnaaffiginissaa. Joo. Anillunilu aamma Danmarkimi najugaqarluni Nyborgimi. Unamminermi amerlasuunik aqqusangaqartarnissamik periarfissaqarluni. Aappalukulersittussaassooq. Adrian uani arsaq pigaluaraa kisianni ulorianarpallaarpoq. Taanna aamma uani sukkasuumik saassussinermi målmandit taama pisut. Suu. Taamatut malitseqarfigineqartaramik tassa arsartut illersorniarlugit malittarisassat tamakku pilersinneqarnikuupput. Tassa. Takanna utoqqatserfigereerpaa aamma aajuna allagartaq aappaluttoq. Suu. Tigoreerpaa Thomas Juul Sølvbjørn Thomsenip. Tassa arsartut sukkasuumik saassussinerminni taamatut imminut illersorsinnaavallaartutut ilaat takuneqarsinnaannginnami målmandi anillakaakkiartortoq. Amerlasuutigut. Taamaattumik taanna illersorniarlugu kontrartoq. Taamatut anillakaattoqaraangat målmandiminngaanniit attorsimappagu arsartoq. Taava aappaluttumik nittaavigineqarnermut malitseqartarpoq. Pilo Rasmussen maannakkut isersimatinneqarpoq aamma ukiorpaalussuarni Nagdlunguaq sinnerlugu unammeqataasarpoq. Aamma qatanngutaa massakkut peqataanngikkaluartoq Minik. Aap. Aamma isuani inissisimasuusarpoq. Aamma qangatalluartartorujussuaq. Pissinnikkaaq. Isumaarulluarlugu aamma taakkua marlulissaq. Kaaleeraq Nielsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa arsartunik marlunnik Nagdlunguarmiut ikinnerugallarput. Vitalius Lennert aamma anisinneqarnikuugami arsaq attoqqillanneqarpoq. Taamaattumik teqeqquaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Minutsit. Ataatsimik ilaqqipput Nagdlunguarmiut. Minutsit ingerlalertorput. Minutsit 14 ataallugit amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut målillu nikingassutaasut taamatut isikkoqartillugit Nagdlunguaq assut sukkasuumik saassussaqattaartut isertitseqattaarnerullutik pisariaqartitsisussaassaaq. Tassani qeqqani assersuinermi Kusiaq uani unamminermi aamma suliaminik ajunngivissumik naammassinnippoq. Noah Rosbach Duus isertitseqqippoq. Arfineq-aappassaa isertitsilluni. GSS-ermiuni Ulloriaq Møller isertitsivoq. Aap, Ulloriaq Møller. Lars Møllerimuna ernera tassa takanna. Kaaleeraruna illa ullumikkut taanna peqataarpasinngilaq Kaaleeraq Nielsen aamma. Akanna isersimaqataavoq nummer 5 kiateqarpoq. Akanna isersimaqaappi. Tunuaninngaanniit marluutillugit anisippai, tassa Kaaleeqqap nutsuppallaarmagu. Aap. Minutsit marluk anisippunga, taava kisianni taamatut pineqarnermini aamma Noah. Aajuna. Rosbach Duus aamma arsaq miloriukkamiuk Kaaleeraq aamma eqqorlugu. Taanna aamma nammineq aamma minutsit marluk anisitaanerani aamma alitseqarpoq. Tassani illugiisillugit taamatut ussersorpoq, pingasummi anisitaappata taava qanoq iliussaaq. Isikkani atortaa. Lars Ole Lyberth. Periarfissaani taamaattunik atorluangajuttorujussuaq. Uniujuittoq, uniorpoq. Taava. Ulloriaq Møller. Uani unamminermi aappassaa ullorialiivoq. Suu. Inuujullu taakku sukkasoorujussuarmik saassussipput iluatsippaat, Inuujuk tikipallanneqarami Liuminngaanniit sukkasuumik uternermigut. Kisianni minutsit aqqanillit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tulliupput arnat unammineranni Nuuk aamma GSS. Team timeouti. Ima. Niels Jørgen Jensen ipernera, Inuit Jensen. Nammineq periarfissarsiorniarnermigut isertitsivoq. Milan Olsen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamaalillutik arsartunik marlunnik anisimasortaqarallarput, Noah Rosbach Duusuli aamma anisitaaqqammat, GSS-ermiunut aamma ataatsimik anisitaasimasoqqarluni. Sten Theis Møller isertitsivoq. Inuit aatsaannguaq målernikoq angunni Liu Patrickilu. Sisamaannaallutik massakkut Ataatsimik ilaqqipput Anders Kortsen maannakkut isermat. Suu, Anders. Målimiittortigut anisikkallaraat. Aap. Taamatut tunioraannerminni. Suu. Amerlanerusinnaajumallutik. Ala. Periaanngitsuuguniuk minutsini marlunni anisitaanermik kiunilimmik una isigingajappaa. Suu. Arsaqarnatik ingerlasaqattaartariaqarput Nagdlunguarmiut. Noah Rosbach Duus maanna isersimaqataaqqilerpoq. Isertitseriartussaassaaq. Timersuup killinganni kukkusoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Kusanaq Isaksen. Isertitsivoq. Tassa Kaleeqqap aamma angaarivaa Lars Ole Karlekkut. Takkuana. Takutarivaa. Niels Jørgen Jensen isertitsivoq. Målit 14-it. Minutsit qulingiluaajunnaartulluunniit unamminerup naammassinissaanut. Målinittuusoq anisimagallarnikuunera atorluarlugu Kusaaq Isaksen isertitsivoq. Timersortarfimmi maani tavle assiornartorsiutaasaqattaaleraluarami qujanartumik immikkoortup aappaani taanna suli maanna pinngilaq. Neriuppugut unammersuarnerup sinnerani taanna ajornartorsiutaaqqissanngitsoq. Titarneq qaangeqqullugu assersuisoq tummaqqalluni. Arsamik tigusimmat Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Anders Kortsen. Ja. Alianaallattaavoq. Qanga sukkatigiunnaarnikuugaluarluni kisianni paffigissoruna tassa isertitseriallaqqissorujussuugami. Taanna assersuutigisarpara toqqaannartorujussuarmik amerlasoorujussuit måleriartaaseqarami kalaallit. Taava Annassikkut taavalu arnani Antariakkut paffigissorujussuit trækkerisartut målmandinut atuaruminaattut isertitseriaraangamik taamaattut tassa pisariaqartinneqarput. Maani nunatsinni immaqa isaatitsisaqattaarlutillu pisinnaagaluarput kisianni nunanut allanut unamminermi unammersuarnerni. Taamaattut måleriartaatit amerlanerit pisariaqartussaassapput. Taanna ilinniagassarivaa kalaalerpassuit. Inuujuk Ostermann Søholm. Isertitseriarniartuusaarluni målimiittuusoq pileriartissinnarlugu isertitsivoq. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Patrick Larsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Tassa GSS-imut nalinginnaavoq angutitaanut. Målit taama amerlatigisut isertittarneri unamminermi ataatsimi. 40 tungaanut isertitsikkajuttarput sinnilaarlugilluunniit. Maannakkut Isak Olsen aamma iserteqqinneqarpoq GSS-ermiuni. Sten Kleist Møller isertitsivoq. Noah Rosbach Duus uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Ullumikkut tassa unammisaqattaarnerit marluk kingulerupput, arnani Nuuk GSS-ilu taava kingulliumaarlutik SAK aamma Norsaq HC. Ullumikkut angutini Nuuk arsanngiffeqarallartoq. Tulliit pissanganartorujussuusussaapput. Noah frisparkiusaq qulingiluassaq isertitsivoq. Tassa unnugu unammineq kingulleq arfineq-pingasunut ingerlanneqartussaq Norsaq HC SAK-llu unamminerat taanna KNR2-kkunngooq aallakaatinneqassaaq. Ukua unammisut tullii arnat Nuuk aamma una GSS taakku ingerlanneqareeruarpata taava KNR2-mut aallakaatitsineq nuunneqartussaavoq. Isak isertissimasoq. Tunniussallaqqikkami Peter Lynge. Ililluaraavippaa. Eqqissiivilluni Isak. Torrallaavilluni ingerlaannaq. Arpaffiata tungaanut inissilaaramiulliuna. Kisianni tassa Isak Olsen unammillertinikkiartuaarpoq. Angutini målimiittuullaqqissut inuusuttut suli ukioqqortunngitsut. Suu. Saqqummeriartorput kisianni suli pisariaqartinneqarnini Isak Olsenip uani unamminermi uppernarsaqqippai. Inuit Jensen isertitsivoq. Angunni qasuersertillugu tamatuma nammineq paarlallugu isertitsivoq. Ja. Inuusuttunnguuvoq aamma U15-inut Ilulissani aprilip 13-ininngaanniit ingerlanneqarluni aallartittussami aamma qularnanngilaq peqataasussaapput tamakkua inuusuttut. Klubbini assigiinngitsuninngaanneersut U15-inik. Kaaleeqqap Nielsen isertitsivoq. Kaaleeqqap uani unamminermi isertitaasa aappaat. Ulluni makkunani timersortut assigiinngitsorpassuit ingerlanneqarput. Ilaana. Isikkami arsaaltik futsalerlutik Nuummi aamma Polar Seafood Cup ingerlanneqarpoq. Inuusuttuaqqat U13 taaneqartartut unammisaqattaarput. Taavalu aamma nipilersornermi soqutigisalinnut Taseralimmi. Taavalu aamma aatsitassarsiornermi ilinniarfimmi maani aamma Sisimiuni aamma aallartillutik. Qulissaa Noah Rosbach Duus isertitsivoq. Timersuutit allat aamma sulissutigineqarput arlaatigut ilanngutassiarineqarnissaat. Maani aamma Sisimiuni Arctic Sportsimi unammersuarput ullaap tungaa alakkatsiaratsigit triple jumpimi unammisut meeqqat tassa pikkorissorpassuit. Assut. Sineriassuatsinni sungiusaasut aamma piareersitsiartorput Issittormiut timersuutaanni. Eqaattorujussuullutillu. Suu, Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Iserfigalugu timersortarfeeraq assut nuanneq tulluusimaarnat. Aamma nunaqarfippassuarninngaanniit aamma peqataasoqartaramik aallussilluartut takuneqarsinnaallutik. Illoqarfinnut unammillerluaqattaartut. Suu. Takuneqarsinnaapput. Minutsit ataaseq sekundillu 20 amigaapput unamminerup naammassinissaanut. Unamminermi siuliani Nagdlunguaq K-33-mut arnani ajugaavoq 25-raarluni K-33 24-raartoq. Taamaalilluni uiminnanniunnissani peqataasinnaanissamut Nagdlunguaq periarfissaqartuarsinnarpoq arnani. Aamma angutini suli taamatut inissisimapput uani unamminermi ajorsaraluarunilluunniit. Allaammi finaali suli kingusinnaallugu Nagdlunguup angutini. Taamaappoq. Aajukkua imminnut qungujulaarfigalutik utoqqatserfigeqatigeereerput, Niklas Møllerilu minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nassi qungujulasorujussuuvoq takanna. Nunatsinni aamma unammersuarnerni ila pisortatigoortuni isertitsinermi takkisineqartarsimasuuppata aamma qasseriarluta. Suu. Isertitsereersimassagaluarpoq aamma Annassi. Aammalu assersuisut qassit salloqittarsimassagaluarnerpai. Jaa. Noah Rosbach Duus uani unamminermi aqqanilissaa isertitsivoq. Tassalu unammineq naammassivoq. GSS 40-arpoq. Nagdlunguaq 28. Nagdlunguaq 28-artoq. Ilulissarmiutoorlu ikattut 40. Suu. Minutsit piffissaliunneqartut naammassereermata arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqareerpat malinnaanerput unikaallatsikkallassavarput, taava arnat piareereriarpata arfineq-marluk tanneq quli taakku malinnaaffiginerat nangissavarput. Nuuk GSS-ilu unammisut malinnaaffigiumaaratsigit. Unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut kingulliullutik unammissapput SAK Sisimiut aamma Norsaq HC Aasiaat. Uani kina ilimagissanerparput arsarluarnerpaat toqqagaasutut GSS siammasinnermik. Suu, kisianni Isak Olsen. Suu. Assorujussuaq arsarluarpoq. Aamma forsvarimi inissiilluaqattaarpoq Kusigaq. Takkuusinnaappaa. Anu. Suu. Aamma tassa. Isak. Torrak. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqartoq Isak Olsen nalunaarutigineqareermat. Malinnaanerput taamaasilluta naammassivarput. Nalunaaqutaq arfineq-marluk tanneq qulinngoriarpat Sisimiut timersortarfianiit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.